بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь, рогӀера суннат хьахор ду вай. ХӀара 172-гӀа ду вай, سنة عيادة المريض. Цомгуш стагана зерат дар суннат дуй, цунах лаьцна ду кхара. ТӀаккха муаллифо хӀара суннат дӀадолочу хенахь боху, цомгуш стаг муьлхха цамгар цуьнгахь хилча, дегӀана хуьлуш йолу гӀийлаллехь волуш ву и боху. ТӀаккха оцу хьолехь и хилча, дог эца ша хьашто йолуш, тӀаккха шен ийман тӀехь, собар тӀехь ша чӀагӀвийр волчу кепара дуьхьал, шена гӀо-накъосталла дийр долуш долу, агӀо беза цуьнан боху. ТӀаккха хӀунда аьлча, хӀинццалц ша еш хилла йолу Ӏамалах хийла а вухатухуш цамгар ма хуьлий цхьаболчу нахехь. ЦӀа чуьра аравала йиш йоцуш верг хуьлу царах. ТӀаккха, цуьнан гӀо-накъосталла дезаш, тӀаккха и, верш ма-аллара, поддержать ван везаш дуьхьал хийла хьелашкахь хуьлу боху цомгуш стаг. ТӀаккха хийла цуьнан хьашт кхочушдан дезаш меттигаш нисло цуьнан накъост оьшуш. ТӀаккха, цул совнаха доӀа деза цуьнан боху, дика хилла долу доӀа шена хьашто йолуш ву иза боху. Ша везачу стагера, шеца бала болуш волчу стагера доӀа оьшу цуьнан боху. ХӀунда аьлча, قد يرفع الله بها عنه البلاء боху. Эцу стага дуьхьал дина долу доӀа бахьана долуш, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала оцу цомгушчунна тӀебоьссина болуш болу бала, оцу цамгарций болу, иза дӀаайа герга ду хьуна боху. ТӀаккха и дерриге, وكل هذا يتحقق, и кхочуш хуьлу хьуна вай мел дийцинарг, إذا زاره الأصدقاء والمعارف والزملاء. И стаг, цомгуш волу стагана цуьнан накъосташ, тӀаккха и вовшаш болчара, тӀаккха цуьнца, масалан, цхьа белхаш беш накъостий цуьнан балахь, коллегаш олу-кх вай дуьхьал, и саннаш бахь, иштта и нах тӀебахкарехь, и вай дийцина долу маслахьаташ, уьш кхочуш хуьлу цуьнан боху. ТӀаккха, لهذا, и дерриге бахьана долуш, كان من سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчан суннатех дара хьуна, أن يزور المرضى في بيوتهم. Цомгуш нахана шайн цӀахь болуш, царна зерат дар, иза элчан суннатех дара хьуна боху, Ӏалайхиссалату вассалам. وأمر المسلمين بذلك боху цо. Бусулба нахе элчано омра дина боху, и зерат де аьлла, بشكل مباشر, нийса дӀааьлла и боху. فقال فيما صح عن أبي موسى. Оцу Абу Мусас, дийцина хьадисехь деана, فكوا العاني аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Йийсар винарг хьалха ваккхалаш, ай, керста нахаций, масалан, тӀом бина керстанехьа каравахана йийсаре вина волу стаг вуй, иза а хьалха ваккхалаш, и ваккхалуш болу некъ хьажа а хьаьжна. وأجيبوا الداعي, кхайкхина волчунна жоп лолаш, аьлла. Кхайкхина волчунна жоп ло бохург ду хьуна аьлча, иза цунах дойуш дерг, дукха хьолахь дойуш дерг, цхьа той динчу хенахь, зуда ялийна меттиг йолчу, иштта ша волчу кхойкху хийлаза даӀват доккху. И санна йолчу метте вахар тӀехь ду аьлла. ХӀунда аьлча бусулба стагана шен бусулба стагера цуьнгара шена догӀуш долу хьакъах ду аьлла ду иза, кхайкхича вахар. ТӀаккха, цуьнах лаьцна дийца цхьа отдельно дийца дезаш меттиг ю, цундела цу тӀехь хьелур дац вай. ТӀаккха, хӀума юучу кхайкхича хьо, масалан, хьо шуне цо кхайкхина валахь, тӀаккха циге хьо вахара, وعودوا المريض, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цомгуш волу стаг вуй, сиркъо йолуш волу стага и волчу гӀо аьлла цо. عودوا бохург и цуьнан зерате хӀотта, цуьнан тӀе хӀотта, и навестить ве бохург ду-кх иза. بل جعل ذلك حقا للمريض боху цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнах оцу цомгуш стагана, бусулба стагана тӀехь долуш долу хьакъах дира и боху. Ай, цуьнан догӀуш, вукху бусулба нахана тӀехь цуьнан догӀуш декхар ду и боху. ТӀаккха и цомгуш стаг, масалан, цхьаъ валахь, цхьаберш бахана, цуьнан тӀе баха безаш декхар тӀедужу бохург ду иза дуьхьал, бусулба нахана. Цхьаберш цуьнан бохча вукхарна тӀера и тӀера дер долуш. ТӀаккха, وليس تفضلا من الزائر. Зерат деш волчо, шегара цхьа гӀуллакх деш санна долу хьал ца хуьлуьйтуш, оцу цомгуш стагана хӀо вогӀуш волчунна тӀаьхьа тӀедоьжна долуш долу хьакъ дина цуьнан боху. Ай, хӀара ваха декхар волуш воьдуш ву-кх цига бохург ду иза. Шена тӀедоьжна долуш долу хӀума кхочушдеш воьдуш ву и боху. ХӀунда аьлча оцу цомгуш волчу стагана хьалха декхаре хуьлу боху иза. فعن أبي هريرة رضي الله عنه, Дела реза хуьлда цунна, Абу ХӀурайрас аьлла: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Шена хезира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш: حق المسلم على المسلم خمس. Бусулба стагана догӀуш, бусулба стагана тӀехь пхи хӀума ду аьлла цо. Ай, хьуна хьайн бусулба вешегара хьуна догӀуш пхи хьакъ ду хьан боху. Царах дуьххьара хьахийнарг رد السلام ду, салам деллачу хенахь хьоьгара салам хьаэцар тӀехь ду бусулба стагана. ХӀара шолгӀа хьахийнарг кхузахь وعيادة المريض аьлла. Цомгуш стаг вуй, оцуьнан зерат дар, и волчу хьо хӀоттар. ТӀаккха кхоалгӀаниг цигахь, стаг веллачу хенахь, цуьнан тӀаьхьа вахар, и дӀаволлар, докъа ламаз дина и дӀаволлар, тӀаккха вай кху юкъахь хьахийна долуш долу кхайкханчаш дуьйхьна хьо вахар, тӀаккха тойне кхайкхинехь, я, масалан, шуне кхайкхинехь, тӀаккха вай кхул хьалха дийцина хилла долуш долу تشميت العاطس бохуш долу хьакъ дуй. Хьоршам тоьхчо, масалан, дуьйхьна, цо «АлхьамдулиллахӀ» аьлча, ахь цуьнга дан: «يهديكم الله ويصلح بالكم». Дала нисдойла шу, шу бала табойла, тобойла бохург ду иза. ТӀаккха кхечу хьадисехь дуьйхьна, ялхалгӀа хьакъ ду цига хьахийна, иза муьлхарг ду хьуна аьлча: «إذا استنصحك فانصحه», аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Бусулба стаг хьоьга шена цхьа хьехар дехча, хьоьга совет деха веана кхин дуьйхьна шен цхьа болчу балхехь, муьлххачу балхехь, хьуна тӀехь хьакъ ду боху ахь цуьнан, хьо и дала хууш валахь, хьайга цуьнга пайденна дерг ала хӀума а хьайн далахь, оцу стагана муьлхха хӀуманехь и хатта веанехь, масалан, пайденна долуш долу хӀуманехь, зене долу хӀума хьеха мегар долуш дац, хьарам долу хӀума, зене долуш долу хӀума, зулам дойтур долуш долу хӀума дийца мегар дац, оцу юкъара дӀадер ду иза. Амма диканца цхьа хьоьгара хьехар дезаш, хьоьгара совет дезаш веана валахь, тӀаккха ахь цуьнан и совет далара декхар ду хьуна боху. ТӀаккха оцу зерат дарна яьлла гӀуно йоккха йина боху шариӀато. ТӀаккха и стенах тера ду хьуна боху: «فجعل مدة الزيارة», хӀара муаллифо дуьйцуш къамел ду хӀара. Оцу хьо зерате воьдуш, цомгуш стаг волчу зерате воьдуш ахь йоккхуш йолу хан юй, иза «كلها وكأنها فترة قضاها الزائر في الجنة» боху. И зерат деш воьдуш волу стага, оцу стагана зерате а вахана вогӀуш цо йоккхуш йолу хан и хьанах тера ву хьуна аьлча, ялсаман чохь цо хан йоккхуш санна хьолехь ву и боху. ТӀаккха Саубанас дийцина, Элчанна хьадалча хилла волуш ву иза, عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, цунах лаьцна аьлла цо: «من عاد مريضا», цомгуш стаг волчу ваханарг, «لم يزل», и дӀатир вац хьуна ша волчохь, «في خرفة الجنة», ялсаманен хурфатехь хир ву хьуна аьлла. ТӀаккха цуьнга элира боху: «يا رسول الله, хӀай Делан элча, وما خرفة الجنة?» И хурфатул-жанна хӀун ю те аьлла хаьттина динчу хенахь, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху: «جناها», аьлла. جناها иза оцу ялсаманен чохь хьо беша вахча, оцу беш чохь тоьлла болуш хила болу, хаза хила болуш болу, хьайн дегӀана беза хила болуш болу стоьмаш багӀа бохуш ахь оцу бешах ирс эцар санна хӀума дуй? И стоьмаш багӀарех олуш ду и جناها бохуш дерг, ай قطافها боху маьӀна ду цуьнан, тӀера хьаъ дохуш, хьайна стоьмаш бохуш хьо лелаш хилча муха хир дара? Оцу ялсаман чохь оцу кепара ахь хан йоккхуш санна ву хьо, оцу цомгучу стагана зерате ваханчу хенахь. بل أخبر الرسول صلى الله عليه وسلم, элчано цул совнах дийцина хьуна вай боху, عن رب العزة, Делах дийцина цо, أن زيارة المريض, и цомгучу стагана зерат дар, وكأنها تعني زيارة الله سبحانه. АллахӀ Далла ахь зерат динчу санна хьал ду хьуна и боху. И стенах билгалдолу хьуна аьлча, Абу ХӀурайрас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, элира: «إن الله يقول يوم القيامة», АллахӀ Дала эр ду боху къематденахь: «يا ابن آدم, хӀай Адам кӀант», вай дерриге ду-кх уьш. «مرضت فلم تعدني», ша цомгуш хилира, шена зерат ца дира-кх ахь, ша волчу ца веира-кх хьо. قال, тӀаккха оцу лайно эр ду боху: «يا رب, хӀай Дела, كيف أعودك وأنت رب العالمين?» Ша муха вогӀу хьо волче, хьо массо а Ӏаламийн Дела ма ву хьо. хьо, массо а Ӏаламийн да ма ву хьо аьлла. ТӀаккха Дала эр ду боху: «أما علمت, хьуна ца хиира, أن عبدي فلانا, шен лай хьанех, مرض, цомгуш хиллера иза, فلم تعده, и волчу ца вахара хьо. أما علمت, хьуна ца хиира, боху Дала тӀаккха йоцунга, أنك لو عدته لوجدتني عنده. Хьо и волчу ваханехьара, ша и волчу хьуна карор ма вара», аьлла. فهذه سنة نبوية هائلة الأجر. ХӀара суннат гӀуно инзаре йоккха ял йолуш суннат ду и боху. لأن الله رحيم, и Дела къинхетаме волу дера. ويحب الرحماء من عباده. Шен лайшах къинхетаме болу лайш безаш ву и боху. فلا نضيع هذه الفرصة. ТӀаккха и санна йолучул меттига и ма яйийла вай боху. ХӀунда аьлча вай дуьсур дац хьуна боху. Вайна бевзачарна юккъахь я вай гергарчарна юккъахь цомгуш стаг воцуш ма ца дуьсий вай. Къаьсттина уьш баккхий хилча боху. Ден вежарех, ден йижарех, ненан вежарех, ненан йижарех, лулахох, накъостех бохуш багара бакъо. ХӀунда аьлча, بل إن هذا حق للمرضى البسطاء. Цхьа простой болуш болу цомгуш нехан, нахана догӀуш хьакъ ду хьуна и боху. الذين لا نعرفهم في المستشفيات العامة. Обычный больничкахь болуш болу нах буй, оцарна тӀехь догӀуш хьакъ ду иза боху. الذين هم في أشد الحاجة إلى زائر. И нах чӀогӀа хьаште бу хьуна, шайна зерат деш стаг тӀе ван. ХӀунда аьлча цаьргахь болуш болу бала айа, тӀаккха царна оьшуш делахь накъосталла да, тӀаккха соьмаца накъосталла оьшуш хилахь, и накъосталла цуьнан деш хила, накъост оьшу цунна боху. Кхузахь дерзош хьахор ду вай, хьахо меттиг хӀара йолу дера, Ӏеламнаха дагардеш дуьйна, зератан гӀиллакхаш дуй, уьш хьахадеш дерзор ду вай, цомгуш стаг волчу воьдучу хенахь иза гӀиллакхех хӀун ду хьуна аьлча, масех дагардина иша, царах дуьххьара дерг хӀун хьахдо кхо? اختيار الوقت المناسب боху. Соответствующий йолу хан ахь харжар и цомгуш стаг волчу ваха. ХӀунда аьлча муьлххачу хьолехь и цомгуш стаг хьо тӀелаца кийча ца хуьлу дера. Къаьсттина вай больничкахь, масалан, вай хӀун дийр ду хьуна аьлча, цхьа стаг операцийна валахь, я реанимаци чохь валахь, масалан, я дуьйна меттера хьалагӀатта халла карах долуш стаг хьолехь волчу хенахь, вай ца дахча хаза дац бохуш, дӀа тӀе ма оьхий вай. Ткъа хӀораммо ша-ша бен ца вогӀу моьттуча, оцу чохь волу стаг, садаӀа дезаш волу стаг садаӀа а ца вуьту вай. Ша тӀевахале бойзучаьрга, я дуьйна цигахь болу лоьрашка хатта а хаьттина, муьлххачу хенахь тӀевахча мегар ду цуьнан я дац аьлла хаттина хьажа веза. ХӀунда аьлча цомгуш хиллера аьлла ведда дӀа ца вуьту. Цхьаволчу реанимаци чу тӀехь гӀерта вай. Чу дитийша бохуш. ХӀунда аьлча вайна хаза дац аьлла хетий. Амма вайна массо а хаза ца хетарг дуьйна, ирча долуш, вайна хаза хетарг хаза долуш ма дац и хӀума. ТӀаккха цхьа барам хила беза цуьнан. ШолгӀаниг, ша ваханчохь кӀеззиг Ӏар, хье ца луш, хӀунда аьлча оцу цомгуш стагана ницкъ ца бархьама. КхоалгӀаниг, أن يغض البصر, шен бӀаьргаш хьулбар. Оцуьнан тӀехь йолу чойнех хилийла иза, я цуьнан хьажа там боцуш долу хӀуманех хилийла иза, я цуьнан хӀусамехь дерг хилийла, кхидерг хилийла иза, дӀаса ца хьежар. КӀеззиг хеттарш дар. ТӀаккха хьайн цуьнца бала кхетташ хилар гучудаккхар ахь. Оцу цомгуш стагана хьо цуьнца бала кхетташ хилар ахь гучудоккхуш дӀагойтуш хилар. ТӀаккха ялхалгӀаниг, أن يخلص له في الدعاء боху. Уггар коьртачарах ду хӀара, ахь цуьнан деш долу доӀа даггара ахь дар. Оцу цомгуш стагана. ХӀунда аьлча ахь дина долчу доӀанца Дала жоп делла нагахь цуьнан тӀера бала дӀа мел доккха хӀума ду иза хуьлуш дерг. ТӀаккха أن يوسع له боху في الأمل. Цуьнан дог-ойла яхйийр йолчу кепара ахь цуьнан дог эцар. Ай, хьо толур ву хьуна Дала мукъалахь аьлла, ахь цуьнан дог-ойла таяр дуй, цуьнан са дуьхьал эцар ду иза. يشير عليه بالصبر, собаре хиларца ахь цуьнан даг тасар. Ахь хьахош долу къамелехь цуьнан далдар, и собаре хила везар цуьнан дага даийтар. Иштта يحذره боху من الجزع لما فيه من الوزر. Собар кхача а дина, ала мегар доцуш долу хӀума шен багара далийтарх, Делан кхелан дуьхьал догӀур долуш, Дела реза хир воцуш долу хӀума цуьнан багара ца далийтархьама, оцу хӀуманах дуьхьал и ларвар дехар. Цуьнга вуха кхеталахь, варелахь, и санниг ма хилийталахь, мегар долуш хӀума дац хьуна, доккхийчарах къа ду хьуна и бохуша, цуьнах хир долу къа цуьнан дага а доуьйтуша, Собар дагадаийта деза цо цуьнга боху. Дала субхьанаху ва таӀала могушалла ма эшавойла вайна. ТӀаккха вай цомгуш хиллачарах, царна Дела шен дуьхьа зерат дечарах дойла вай, «وإن تطيعوه تهتدوا», аьлла Дала. Нагахь оцу элчанна муьтӀахь хилахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.